Wel, creu cyfleoedd I blant gymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg ydy nod mudiad I ieuenctid yn ardal Prestatyn sy'n mynd o nerth I nerth ar ôl cael ei sefydlu 19 mis yn ôl. Mae hynny gweithio ymchwil diweddar gan BBC Cymru oedd yn awgrymu bod plant yn gyndyn o ddefnyddio'r Gymraeg y tu allan i'r ysgol. Mwy gan Elin Gwilym. Gwneud y Gymraeg yn hwyl. Dyna'n syml ydy bwriad y sesiynau hwyl hwyr. O ddawnsio llinell I weithdai celf a chrefft, mae yna bob math o weithgareddau ar gael, a'r cyfan trwy gyfrwng y Gymraeg. Fi'n hoffi lliwio a unwaith ni wedi mynd yn nofio yn y nofa a oedd hwnna'n really cool. Ni gallu siarad Cymraeg. Pam bod hynny'n arbennig? Achos fi'n hoffi y iaith. Da ni byth I ysbrygu, mond trwy word of mouth mae'r clwb di cynyddu. A da ni wedi weld yr ymateb trwy dros 100 o aelodau plant o'r ardal, rhyw 10 o ysgolion Saesneg sy'n mynd I ysgol Glan Clwyd ar ôl gorffen blwyddyn 6. Ac yn ôl y trefnwyr, mae'r gweithgareddau yma yn gallu dylanwadu ar agwedd pobl ifanc tuag at y Gymraeg. Mae lot yn enwedig pen yma'r sir, lle dydy pobl ifanc ddim yn cael y cyfleoedd I ddefnyddio'u Cymraeg, ac maen nhw'n gweiddi allan I ddweud y gwir am y cyfleoedd yna. Ac wrth gwrs mae ewyllus da y rhieni hefyd yn holl bwysig, ac mae'r clwb yn trefnu gwersi Cymraeg iddyn nhw, gan fod 3/4 y plant yn dod o gartrefi di-Gymraeg. Cama bach fydd gobeithio yn gwneud gwahaniaeth mawr, yn ôl y llond llaw o wirfoddolwyr sy'n rhedeg y clwb hwyl hwyr.